Good morning, good morning. Mayong buntag, mayong Let me buntag. just say it's an honor and a privilege and a pleasure to be here before you. Sa kanakong kanungganan, ang pribilehiyo, ang magkauban kaninyo. You guys look beautiful. Nagwapa ko na magwapo. Ina po kaya. Yes. Okay, this is the second year anniversary. And Kaduhang anniversary, kaduhang tuig sa inyo so proud to anniversary. be here. And there was year one. Now this is year two. So nasugod mo year, tuig uno, nakaroon kaduhanan. So that means you're moving. Nasa ato ba? You're moving, moving. Paibon mo sunahan. As the Bible would say, you're going from glory to glory to glory. Sumasa yun sa Biblia, gikan sa Maya, nga to sa And Maya. as I like to add to it, glory to higher glory, to higher glory, to Gikan sa higher glory. ani nga himaya, paingon sa pataas kay Maya o pataas pa kay Maya. Because our God is a God of increase. Kaya nga itong Diyos na gialagan sa ka-Diyos sa pag-uswag. He's not staying still, moving and grooving. O gusto siya nga kanunay ita nga bungahon or mag-auswag kayo or magalihok. All right, so today, and also empower to influence. Kunya, nakita na ko dili ang puno I nga like that kita gihatagan ng kakahom aron maka-influensya. because I am going to be ministering partly on empowerment. Kaya nga ako karon nga ipakibahin ka ninyo, may tungod sa The empowerment of- sa empower pagka The empowerment of pagkadugang the o gahom. Holy Spirit. Pagkadugang o gahom. The empowerment of the Holy Spirit. So that's what we'll be chatting about today. Ang atong iskutan karon may tungod may pagdugang o pagkabatulog gahom na dugang gikan sa Espiritu Santo at iskutan karon nga daw. So we want to know the truth about the Holy Spirit Gusto mo magkaibalog dugang pa may tungod sa Espiritu Santo. because that is the most fought against topics by the enemy, by the devil. Kay kanari ba karano ba nga topiko mao na usa ka tema kontra jud kayo sa away. He does not want you to have power of the Holy Spirit or to know the power. Kay di siya buot kung makabaton mo gahom sa Espiritu Santo mahimo mo kamanan. He does not want you filled with the Holy Spirit Dili siya gusto mapuno mo sa balang Espiritu. because for every believer filled with the Spirit, he is in trouble. Kay matag pagtutuo nga puno sa Espiritu Santo ang yawa pildi ng daan. Hatlok mo. All right, so Sige. open up to Jeremiah. We're going to read from Jeremiah Okay, kaya 1:5. kung Biblia nga Bisaya dere sa Limias ko no. Jeremiah 1:5 says, "Before I formed you in the womb, I Ngayon knew diha sa you." Kapitulo 1, versikulo 5, sa wa pa kanako purmaha sa taguangkan, nakailala ko nimo. Grabe ang Dios. Before you were born, Wa pa daw ka matawo, I sanctified you. nagabalaan ako kanimo. I ordained you a prophet to the nations." Nagahimo na ako kanimo nga ordinahan ka pagka-propeta sa mga nason. Now, we know that God does not play favorites. O kabalo mo mga ang atong Dios way kinalabi. And what he did for Jeremiah, Kung siya himo kang Jeremias, he has done for all of us. mao po na iyang himo alang ninyo. This is just an example. This is how God works. Mao kini ang atong ehemplo nga atong makita nga ingani gayon ang paagi o pamaagi sa Dios kanato. So take Jeremiah's name out and put in your name. Buta kuhaan ang ngalan ni Jeremias, ibutang nang imong nganiya. Before I formed you in the womb, I knew you. Sawa pa kanako imo ang manilin, ako nang kang giplano. Before you were born, I sanctified you. Sawa pa kanako buhata o purmaha, ako nang kang gibalaan, Lord. And I ordained you a blank. You fill in the blank. Nasa ato pa, paghimo kanang pulong kanang bersikulo yung samtang naghimo ko kanang yang nimo ikaw na ibutang imo kang galingon. Jeremiah was ordained a prophet, but God may have a different calling in your life. Ang kang Jeremias gitawag siya ingon nga propeta pero posible nga imo lahi.
God is no respecter of persons. Why pinalabi ang Diyos? Kada usa na iplano ang Diyos. He did it for Jeremiah, and He has done it for you. Kung ano sa iya gibuhat kang Jeremias, mo po niyang buhato nimo. So, we're going to talk briefly about what does it mean to be filled and why be filled with the Holy Spirit. Ato karong tugion, unsa man ni pagkapuno sa Espiritu Santo ug unsa man gyud ning mapuno sa Espiritu Santo po. But first, a little history. Una sa tanan, In the Word of God, you have the Father, sa Father pulong God, sa Dios, atong nakaplagan nga naa ang Amahan, the Son, Jesus, ang anak nga mo si Kristo, and then you have the Holy Spirit. unya ang Espiritu Santo. The Father has done His job. He's created this earth. He's created you in His image. Kung Given- nag-ingon ang Dios nga gihimo niya ikaw ako sa kasinagway. But of course, as many of us know, we messed up. Going back to Adam and Eve in the garden, we messed up and we sinned. O kunya sa iya paghimo na nasayod kita na murag nahunong ang iyang plano programa niya kay tungod sa naitabo niya dano di ba? And when we sinned, we Kunya sa separated from God. nakasalata, ang nakasala di yung kasabot. Sa diyan nakasalata o nakasala sa si iba na nahunong ang maong programa o plano. We were separated from God. Our spirits died. We died inside spiritually, and we became carnal. Pagkasala nato, nawala ang gahom sa balang espiritu ug diya nahimutan tawhanon. So then, God sent His Son, Jesus, and now Jesus did His part. Ang panang Diyos, iyang ipadala ang iyang bugtong anak kamo si Ginoong Hesus. He defeated the devil. Kunya ato na sa nga, ipildi niya ang yawa, He was raised again from the dead kay nga ano na ba, nahuman siya gikan sa mga patay, and paved the way because God loved you so much. o naghatag siya kanatugdalan paingon dito, kay gigugma man lagi kapagayo sa atong Diyos. Jesus restored our relationship with God. Si Ginoong Hesus mo ay nagpasiguli sa atong relasyon nga to sa Diyos. And He made it possible for His Spirit to dwell within man. Kung kunya, again. mapatipag yun na igo, iya pag yung ihatag ng Espiritu Santo, alang nato, namupuyo diya sunod nato. But guess what? Jesus is gone physically. He left the earth. Si Ginoong Hesus, nawala na, tuwa na siya. Wala siya diri ron. Correct? He has a job in heaven, but that's another sermon. Tuwa na siya dito, magpunihuan. And now, the Holy Spirit is His turn. He has come to earth. Apan, aning puli kaniya, kang Ginoong Hesus, kung sa The power of the- ang Espiritu Santo, niya siya karon. The power of the living God has come to live inside of you. Ang gahong sa Diyos, ani ang karunungan na puyo ni mo, ingon po po diyan. Amen. Why? Why has He come to live inside of you? Ano mang naaman sa ato kasing-kasing ng Espiritu Santo. You see, in the Old Testament, He couldn't live inside of man. Man was separated from God. Sa daang tugon, pwede manuta siya mupuyo dito sa mga taga-Old Testament, pero wag dito ng puyo nila. Sining bagong Testamento siya ni puyo. If the Spirit tried to live inside of men in the Old Testament, they would probably explode. Whoosh. O tingali, kung ang Espiritu Santo dito pa sa mga tao sa daang tugon, pertig yung usuga sa buto sa ilang mga kalihukan. Their separated spirit again would explode. Apan sila bulagman sa Espiritu busa di sa kayo niya. So in those days, when God wanted man to do something for Him, Yatong panahon na, sa diyan ang Diyos gusto magkuha at sa kabutangan to nila sa daang tugon. the Bible says that His Spirit would come upon him. Sana mo, tuksad o mukunsad ang Espiritu diha anang tawana. Or it would say the hand of the Lord came upon him. Musa ko nang maingon dito sa daang tugon, ang kamot sa Diyos, anak kaniya. But never did it fill them. Pero, ang kamot sa Diyos na muhat nila, pero wala sa sulod. So, Wala mo puno nila. It would come upon man, and then it would live. It would not stay. Mukunsad na nila, pagkauman, wala ka na po ng Espiritu Santo, biyaan sila.
it will come upon man to empower man temporarily, to give them the power to say something or to do something. Bali ang nahitabo sa daang tugon, ang Espiritu Santo muadto sa tao, pero ikaw man pamuhat niya, biyaan sila. Ingana na diya sa Old Testament. Empowerment. Maniging ano, pag uno sa dako. So for example, the hand of the Lord came upon Samson. So nahinundo mo nga si Samson, di ba? And he went out and he slew 30 men with a jawbone. Nakahinundo mo niya nga, pinaagi sa buko, yang ipatay ang tulo. Ang 30 ka mga tao, pinaagi sa buko, ipatay nga tanan. He didn't do that every day, just as the Spirit came upon him and then it left. O mahimo niya na, himuon. Kung ang Espiritu sa Diyos mukong sa diya niya. Pero wala, di po niya mahimo. In the book of 1 Kings, Elijah Sa unang hari, si Elijah, outran chariots. okay, go He ahead. outran horses. Iyang panggugdo ng mga kanang karwahe. The Bible says the hand of the Lord was upon him. Tungod kay ang kamot sa Diyos, diha kang siya. But again, it didn't stay. He didn't go out running horses every day. Kapan, wag mo yung nagkadadro sa manggukon sa mga kabayo. Amen. All right, amen. So, there's one notion out there where people believe and say, well, I was filled with the Spirit when I was saved. Doon ay mga tao, naman nilang pagtulunan, naman nilang doktrina. May igawat daw kunos Ginoo, naana dahil ng Espiritu Santo. So I don't need to be filled with the Spirit. Mga nga, di na ko kinangan mapuno pa, kaya naman ko Espiritu Santo pagdawat ng kunos Ginoo. Because I have it already. Kaya naman ko. And there's truth to that. O, tinuod ko na. There is truth to Dahil that. kamaturan niya na pagkasunod. But there's revelation that the enemy wants to rob from you. Apan doon na yung sa pinadayan na gusto na ako ipapot ka ninyo, More. So let's look at that. Ato tanaw ni nga mga pulong. Yun. In John chapter 20, Sa Juan Kapitulo 20, I got to find it. Going. Oh, okay. You can read it if you like. okay. In John chapter 20, verses 21 and 22. Juan Kapitulo 20, versikulo 21, and he wants me to read here. Ako ibasa ko niya, si Jesus mayon kanila. Pag-usab, mayon kalinaw. Iyon nga gidala ako sa amahan, ako usab na padala kaninyo. 22, gisulti niya kini, ug niya gihuipan niya sila. Ug giinan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. So it says there that Jesus, this is Jesus, he breathed on them. Ato nakita nini mong bersikulo nga gihuipan niya ang niya matinunan. And said, receive the Holy Spirit. Ug ningingon siya, dawatan ninyo kining Espiritu Santo. Interesting. Murag maka-interest paminaw, no? Pwede dawaton ng Espiritu Santo. Now in Acts 1:8, Sa buhat 1:8 nag-ingon, when he's speaking with his disciples before his ascension to heaven, so wala pa siya muadto sa kalangitan, human sa iyang pagkabanaw, maunigin mo ni Jesus. he says to them to wait. He says, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ningon siya din nga, kamu magapanglakaw, human kamo makadawat sa Espiritu Santo. But we just read earlier, Pero atong nabasa din di pa dugay, di ba? Nga atong ibasa, where he breathed on him and said, receive the Holy Spirit. na iyan kung gihuipan sila. Di ba gihuipan na sila sa Espiritu Santo, na madawat ang Espiritu Santo. Nanong din sa buhat unoon suningon manapod o kung makadawat. And now he's telling the disciples to wait. O niya, ingnan pa niya matinunan, unat mo dito. See, the first time when he breathed on them, said, receive the Spirit, they were born again.
Ang primero daw dahil kunong paghuyop, mao daw di ay ito ang paghuyop sa Espiritu Santo sa diyang ikaw na tao pag-usap, sa diyang ikaw ning dawat sa Ginoo na ana din ang Espiritu Santo. But they had to wait for the infilling of the Holy Spirit for power. Apan, nagkinahanglan pa dulay sila magbulat sa Espiritu Santo aron pa hatag nila gahom na ikanon. So, when they received the Holy Spirit, they were the first men born again after Jesus' resurrection. So ang primerong parte sa Balang Espiritu Santo nga abot nimo kanang imong pagdawat sa Ginoo, kanang pagka-born again sa Ginoo. Kaluwasan, para sa kaluwasan. So I'm going to read you an example of this. John 4:14. Okay, makita nato sa 1:4-14 nagingon. Jesus is speaking, but whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of waters, springing up into everlasting life. Nagingon siya sa babae, ang muinom sa tubig nga imong ikalos, uhawon papag-usap. Pero ang makainom sa tubig nga akong ihatag, makainom gani siya init. Wow. That is being born again. You have the Spirit of the living God inside of you as water, as a well, springing into everlasting life. Mao na ang parte nga din ang Balang Espiritu ning sulod nimo nga mahimo siyang tubig nga mao'y magapamuhat diha sa imong kinabuhi. You have the power of God in you. You have the Spirit of God in you. You have favor. You have direction. You got it made. Ayun siya nga, ang Balang Espiritu na kanato para magpamuhat kanato diha sa atong pagkakita sa tanang paagi. John 7:38. Now here's your comparison. Mao ni ang imong makumpara. Kumparahon nato ning duha. 7:38. He who believes in me, the Scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. Ngayon din nasa 38, mingon siya. The May ri- nanaog. John 7:38. Ngayon din eh. Bisan kinsang ano po kanako mo dagayday. Gikan sa kasing-kasing sama sa mga sapa. Ang tubig na naghatag o kinabuhi. Sumala sa gingon sa kasulatan. The rivers of water flowing out of your heart is not the well of water. It's the well of water that was in your salvation, but now it's going crazy. Ang primero, atabay na to sa tubig. Pero kaning dapita karon, mao ni giingon nga lahi siya kay anak ko noon sa may mas dagan. Ang atabay nga ang tubig nga atabay o ang tubig sa atabay o ang mga tubig nga nagdagayday sa sulod nimo. Nga mga kasapaan magdagayday sa sulod nimo. Ano ito kasapaan? The rivers flowing out of your heart is the Holy Spirit flowing. Kay ang tubig nga magdagayday gikan sa imong kinauyukan kasing-kasing mao na siya'y magpadayon pagbuswat o paghatag og tubig. Hindi ko sabihin. Flowing rivers represent power. Ang tubig din na nagrepresenta kanang pagagahom na nagagawa sa sulod nila. Flowing rivers go places. They flow. They move. Kanang tubig ba na nagadagayday sa kasapaan, mulihok na sila, di ba? Unya mo awas pa dyan. Oh, mo na na control. So you receive this power Kung because ining gahuma, madawat ni mo kay you need this power. gahuma. If you didn't need it, don't you think God would have known that? Kung wala, kabayan. Oh, if you didn't need the power, God would have known that. O wali mo na kinahanglan nga gahom, then kabalupon niya na ang Diyos. So the Spirit of God comes upon you, just like in the Old Testament, Ang Espiritu Santo primero ning abot sa ibabaw ra nimo, mura magsilyo. but this time it fills you with
God's power, extra power, we'll talk about that, Ang panlilingi kanuang pag-abot sa Espiritu Santo para maghatag ni mo gahom. but it doesn't live. It stays with you your entire life. Apan wala na iguling tungtong kundi pupuyo gyud sa kinsunaran nimo sa tibuok nimo kinabuhi pagkanindot karon. Amen. And here's a revelation, at least for me. O mao ni ang pinadayan. Following these scriptures, it empowers you for your specific calling in life, what God has told you specifically to do. O kini nga iyang isgutan karon mao nga mo ni maghatag ni mugahom sa unsa mang tawaga nga gihatag sa Dios nimo. Igsoon. Going back to Jeremiah, when he was born and anointed, being filled with the Holy Spirit equips you to do what you were born to do. Ang balang espiritu magahatag nimo katakos He equips, sa butang nga diin ang Dios unsa man ang gitawag niya nimo. it equips you with power. Iya kang hatagan ni anang maong kagahom. You will not walk in the fullness of Christ, the fullness, Dili ka makahimong paglakaw sa kahukmanan ni Kristo kung without receiving the Holy Spirit in your life. ka makadawan sa Espiritu Santo sa kinatibukan ngayon. You're saved, you're with the Lord, good things will happen, may happen and will happen. O sakto, kaya mga mahimutang nag-abuti mo, sakto na. But to walk in the fullness, Apan ka na bang maglakaw ka sa kahukmanan ngayon? you must receive the Holy Spirit. Imog yung dawato ng Espiritu Santo. I don't know about you, but I want everything that God has for me. Ako, kung siya ko rin pasiputo, nasa po ko, ang akong gusto na unsay tanan na gusto sa Diyos na maako Diyos, ubahimo na ako. All right, let's look at Luke. Atong tanaw ng Lucas. Luke 18. Luke 4:18. Okay, Lucas 4:18. This is Jesus speaking. Si Pinoong Isus niya, The Spirit of the Spirit of the Lord is upon me, ang Espiritu sa Diyos, ania kanako. because He has anointed me to preach the gospel to the poor. Kaya siya nagadiyo kanako, aron sa pagwali nato sa mga kabos. He has sent me to heal the brokenhearted, Iya kong ipadala aron paghatag o kaayuhan sa mga nagunom ang kasing-kasing. to proclaim liberty to the captives Ang maghatag kagawasan niya itong mga binilanggo and recovery of sight to the blind, upang paibalik sa itatanaw sa mga buta. to set at liberty those who are oppressed, Aron papahigawas niya itong mga tao nga naulipon. Now, this is very important for us because Kung importante kayo na ito niya versikulo, ha? Namito mo mga batanon? Jesus was sent to basically to die and to rise and to give us a relationship with God. Ang atong Ginoong Kristo, ni kinabuhi sa kalibutan, unya nabuhi, namatay, o nabanaw, aron hatagan kita niining maong nga kahimtan. All those things that I just read were along the way. Ang atong ibasa karon, kung ano siya kanang paingon pa. And so as the Holy Spirit leads you in your calling and in your direction, O sa dihan ng Espiritu Santo, magatawag ka nimo, magganoy ka nimo, ngadto sa dapit din asa kaniya papadulong. you're to do the same thing. O maway nimoon kanunay dayon. You're to preach the gospel to the poor. You're to heal the brokenhearted. Magwali ka na to sa mga kapos, mag-ayon ka sa mga sakitong. You're to proclaim liberty to the O yung captives. maghatag kagawasan sa mga naulipo. You're to make the blind see O nga, gusto kang makita itong mga buta. and set to liberty those that are oppressed along your way. O nga, kinitakan, imoon din mo, samtang dalakaw ka. And Sa you- imo ang kinabuhi Kristohanon. You can't do that without the Holy Spirit. That's everyone. You can't do it. Medyo din ka, nali mo mahimo. O wak ka, Espiritu Santo. So
When it says filled, being filled with the Spirit, that word filled means to accomplish O niingon siya, Or to na kinahanglan yun magpakapuno. or to fulfill. Kaya kung di pasabot niya ng pagkapuno, nga o di today ka mapuno, di kung ka makahimo sa himo accomplishment kung sa English pa. So just in that definition, that explains the coming of the Holy Spirit into your life. So ako hindi ipasabot ninyo kung sa'y pasabot ni pagkapuno o pagkakapon sa Malang Spirit. It takes that well of water in you and turns it into a rushing, mighty river. Abundance, overflow. O gikan sa kinabu-kabo lang, gikan sa atabay, karon naa na gyud magsukad ang kanang ino nato gigikanan sa tubig. Naa na ninyo. Luke 24. We'll go there. Luke 24 verses 49. Lucas 24, versikulo 49. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry or wait in the city of Jerusalem until, listen to this, until you are endued with power from on high. Ingon nila sa Lucas 24, versikulo 49. Atong masawa kita masikyan. Ingon nila yung ekson. Kung ako mismo magpadalanga ni kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Kapag kinahanglan, magulat ka mo diya sa syudad hangtod nga mo kunsad kaninyo ang gahom sa kaitasan. So listen, Sa paminaw mo, the disciples walked with Jesus 3.5 years. pero sa wali pagkaunsa ato ka to ibutunga nga kabaktas-baktas kauban na dun si Jesus sila ang nanunsa naman eh. They heard him, they learned from him, Nagkakaon sila, they asked him questions, sila mga they pamukana watched him perform miracles. Kunya nakita sila doon sa yung paghimos mga milagro. They perform miracles. Kung sila paghimo ba yato? So if anybody was qualified to preach the gospel, it was his disciples, right? Kung doon na may kwalipikado nga muwalis pulong sa Diyos, ang iyan ang matinunan, di ba? And God told them to wait. Apa nga nung hawaton ko mapunta ng kapon niya? So if they needed to wait for the Holy Spirit, Kinahanglan sa kuno nilang hawaton ng balahan na Espiritu. how much more do you and I have to wait Kung sila gipahuwat mangani, labaw pa jutang angay and maghuwat. receive the Holy Spirit? Na atong madawat ang balahan ng Espiritu. Who are we? Who are you? Who am I Kinsa man kung ikaw, to reject nga atong isalikway, the gift of God? ang gasa sa Diyos. Because the Bible says that the Holy Spirit is a gift. Grabe niya nagingon na ang Espiritu Santo gasa ka na. May bayad, gasa. We have to do it, folks. We have to do it. Na atong sunding himuon. The Word of God describes the Holy Spirit as a comforter, Ang Espiritu mao ang atong magdadasig. counselor, Siya ang helper, atong tigtatambak. advocate. Siya ang atong magapataliwala. He's your teacher. Siya ang atong teacher. He's your guide. Siya po na atong So giya. important. So you're here at point A. Your calling is here at point B. Tingali, di akadapit sa imong pamaagi, nag-testimonyo nato sa pagsuon, unya, mauman dahil B ang papilian. Sa una dahil ito na And there's all kinds of stuff and mess in between A and B. unya, makita na ito nga, samtang magpili ka sa A o sa B, na idaghan ka sa mga babagaling kaliwa, sa A pa yung sa B. But the Holy Spirit will guide you. Pero ang Espiritu Santo mo, Diyo, maghiyan mo, kung ano na si Steve Dab na, okay. Now, you may make it without the Holy Spirit, just you have the Spirit in you. O ang Espiritu sa Diyos na nasa sulutin mo, ikaw na, pero basta nakalimot ka. But it's going to take you a whole lot longer to get there. Apan, maghulat yun siya ni mo. Ang tunanong sa ka, maminaw sa idang giya.
I want to do what God tells me to do as quickly as possible so that He can tell me to do something else. Ako, ako'y papiliyon, mas magdali kung maminaw niya, aron mahimo na ako ang iyang gustong gabuhat na ako. Okay, and here's why we need the Holy Spirit. Di ay mga katarungan nganong nakinahanglan ka sa Espiritu. Ephesians 6:12. Episo 6:12. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in heavenly places. Folks, Ngayon rin may son, kaya wala kita makikaway batong sa dugo o kunod, kundi batong sa mga daotang espirituanong gahong diya sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahong, o sa mga daotang gahong na nagmando niling kalibutan sa kangitngit. folks, your battle is spiritual. You can't sock the devil in the head. Ngano na kinahanglan ta sa Espiritu Santo? Kay naay gubat atong giatuman. So if things some things aren't going right in certain areas of your life, Tingali, nindot kaayo sa laing bahin ang imong dagan sa imong kinabuhi. there's doubt and hesitation, Apan doon ay madapit na limbro kagaduha-duha. we need to fight our battle spiritually, and that power comes from the Holy Spirit. Busa, atong pangitaong busa hinagiban. Yan ang napita nga atong gubat para nga wala nga itong pagduha-duha. In the same chapter, it says that Sa mga kapitulo na the giban, devil shoots at you fiery darts. na ang kaaway di ay, ang panaon na ika, kailan mo pa na, ang panoon ko makasagalain-lain mga udyong sa mga pagsulay. He don't like you. Kaya wa, ang demonyo wa ngayon mo kay. So not only does he throw darts at you, Di lang nga iya kang ikon sa iyang udyong, but he lights them on fire. So when the darts hit you, then you catch fire. kunya, yang ikon ang dapit na diin murag kuyang ka, diya ka niya ikon, putingon siya na niya. But in Ephesians 6, it says that we have the sword of the Spirit. Panganang pulong sa Diyos sa Efeso na gingon, nga naaatay, unsa espada sa Espiritu. The sword of the Spirit is the word of the living God. Ang espada sa Espiritu, mao ang pulong sa Diyos. Nabasa mo mo, oy. And with the word of the living God and the Holy Spirit in front of you, nothing can stop you. Kung ang pulong sa Diyos may atong pagamiton, huwag sa demonyo makahimos pagpahundang ka na. 1 Corinthians 14 says that Unang Korinto, Kapitulo 14, na gingon, having the Holy Spirit edifies you, it builds you up. na usa ka laing iyong daganong kinangantang Espiritu, tungod kay kini, magapalig-on ka na to. It charges you. Kung siya mauyog na, telepono ba, maay mo charge nimo. How many of you have cell phones? Mga tanawa, yan ang kunan ko niya. All right, you can be that way. Mga naman may cellphone. When that cell phone runs low on charge, you plug it in. Kung di ba mawala ng battery, charge ninyo. And it charges that phone up. It builds it up Kung again. sadang imo na po na i-charge, sa pang pinaka-oras itong tabi. That's what the Holy Okay pa, mga po na ang Espiritu. That's what the Holy Spirit does for Mga sa mga us. Espiritu Santo, iyan ang hinuo na ito. I'm going to read one more scripture. Kung saan na lang kakapitulo, kung saan na lang kasibahis ka sila. Okay, maybe two. Jude chapter 20. Judas, versikulo 20, kung saan na lang kapitulo. Jude chapter 20. Jude verse 20. There's only one chapter of Jude, folks. Kasabot na siya. Kasabot siya sa kung saya tayo. In verse 20 it says, But you, beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Yun na sa versikulo 20 sa Judas, na matupad din may son, apan paglikod diha sa inyong labing balaang pagtuo, pag-ampo ka mo diha sa balaang Espiritu. Praying in the Holy Spirit. Nagisgot din nga paglikod sa atong kaugalingon, mag-ampo You need sa Espiritu. You need to be filled with the Spirit to pray in the Spirit. Kung hindi pwede mag-ampo ka sa Espiritu, awa-awa ka mapuno sa Espiritu. Magpagapuno ka sa Espiritu.
And ain't no mistakes that it's talking about praying in tongues, praying in Kaya other ako languages. sabot, sa evident ganyan, nag-isip pahingon, kahit tungkol sa pagsuntik na pinulungan, kaya di nga to sa English of speaking tongues. But that's another message. So what I want you to see here is that it says, you beloved, building yourselves up. So what it's saying here is that you do it. You make the decision. You have to put forth an effort. God is not going to lead you around like a puppet. Ingon siya may suon nga, ang Diyos, hindi ka niya imuunin na ng murakan, robot na siya magbuok ni mo. Siya, nag-ingon nga, maunay magagiya ka na to, o kita maminaw ka niya. Sa ako pa na ato ka rin ka mo. You want God? You go get God. Kung gusto ka Diyos, atua o puhaon mo ang iyang pagkasiya. God says, draw near nigh unto me, and then I'll draw nigh unto you. Ingon na niya mga pulo, kung magpadoon ka niya, siya po magpadoon mo. Pero mapalayo ka, layo po siya. So God does not just automatically fill you with the Holy Spirit. So, ang pagpakapuno sa Espiritu, dili na automatic oy. He can, and sometimes he does. May makahimo man po siya, o kunay panahon na iya po naghimo. But that's not the norm. Pero dili na mao yung normal. The norm is found in Luke 11. Ang normal, ini makita nato sa Lucas 11. Kapag niya may soon, amen mo. I'm going to end with the scripture and you follow very carefully. Luke 11 verses, we'll start at 10. Lucas 11, magsugod as 10. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Ngayon din niya may soon, If a son, pangayo, sige. okay. If a son asks you for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? Kaya ang tanan na mangayo, hatagan og siya nga mangita, mga kaplag, og ang puntahan at liyan, alang kanya magtutok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo nga muhatag sa inyong anak o bitin, kung siya mangayong isda, kung muhatag kanyang tanga, kung mangayon siya dito. In verse 13, 13. if you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Bisan pa sa inyong pagkadautan, may balo ka mong muhatag o maayo, mga butangat to sa inyong mga anak, labaw pa ang amahan, natuwa sa langit na muhatag sa Espiritu Santo kanina ang maayo kaniya. And there it is. Ask. You just have to ask. You have to go get Ato it. pa, ikaw din mangayo. I got filled with the Holy Spirit. I wasn't walking down the street and whoop, I was filled with the Spirit. I had to get down on my knees, as it were. Wako And my ko sa dad. Espiritu Santo, naglakaw ko na pagkalitang ning abot ang Espiritu Santo, natumbak ko, dili ko na anak, nagluhod yun ko, nagampo yun ko. And just ask God to fill me with the gift that He's provided for me. Kaya akong ipangayo, kapunon ko niya, kunya ihatag ka natin. And then you have to believe it, and He will reveal Himself to you Kinahanglan ikaw mismo karon imong yung po ang ihatag niya. and show Himself strong. So I'm going to end it there. If there's anyone that has not received the Holy Spirit or wants to or has any questions, we'll be here. We'll be So, on. katong tanan, isa mo sa inyong kamot, naba din niya gusto kapuno sa Espiritu Santo. Okay. Katong siguro ibayo atong kamot, kinsa man ang gusto mapuno sa Espiritu Santo. Good. Good for those sons. They want to receive the Holy Spirit. Okay. All right, well, how many is a lot? Should we come? They can sing Okay. Okay, sige. Bisa na mo din ha, manindot ta, o niya, sunod mo sa iyang sorting mga puno. Father, I come before you Amahan ako na ganoon in the kanimo name of Jesus, sa ngalan ni Jesus. and I want what you have for me. Kung gusto ko, sunod ko ane, I want what you want for me. Everything that you've offered
Everything that you offer, to walk in your fullness. to walk in your fullness, I desire. I desire. I desire power in my life. I desire power in my life. When I say in the name of Jesus, I expect things to happen. When I say in the name of Jesus, I expect things to happen. And I would like to do that in the power of your Holy Spirit. And I want to do that in the power of your Holy So I Spirit. ask you now, Lord, I ask you now, Lord, just as with the disciples, just as the disciples, just as those in the upper room, just as in the upper room, I ask you to fill me with I your Holy ask Spirit. you to fill me with the Holy Spirit. Holy Spirit, come down now and anoint my life. Holy Spirit, come down now and anoint my life. Direct me in your calling Directly in your calling. for my life For my life. and for your glory. And for your glory. Anoint me to minister your word along the way. Anoint me to minister along the way. And anoint me to be sensitive to hearing your voice. And anoint me to be sensitive to hear your voice. I thank you now that the Spirit of God is in me. And I thank you now that the Spirit of God is within me. And I'm off to the races. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name, Amen. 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 Hallelujah. Just believe it, walk in it. Just believe it. Kung ano po, huwag magbakaw You kayo. have the ability to speak in tongues in you right now. Like I just read, you do it. Just go before God. It may seem foolish at first, but it will begin to flow. Yes, Thank you, amen. Lord. Hallelujah. So sa musugod ka, pagsulti o niya sa laing pinulungan, isa ba ka sa buhat, isulti na dyan na siya. Amen ba may son?